Қайрат Жақаев, Түркістан тумасы. Алатаудың баурайындағы шаһардан ілімін шыңдап келген, қазір тәжірибелі дәрігер жұмысым жан сақтау дейді. Ендігі мақсаты өз саласының хас шебері атанып, елімізге өзіндік үлес қосу. Айтуынша, ол оның отан алдындағы парызы. Басты байлық денсаулық демекші, денсаулық саласына жұмысқа келгеніме мен өкінбеймін. Әлі алда талай адамдарға қол ұшын тигізіп, көптеген науқастарға өз септігімді тигіземін деп ойлаймын. Бұрынғы жылдармен салыстырғанда, қазіргі таңда медицина саласы өте жақсы дамыған. Мен тәуелсіздіктің азаматы болғаныма және тәуелсіздікпен құрдас болғаныма өте қуаныштымын.